Şandê şima weş bo, temaşekerdoyê erjîyayê. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate verba şima de yê. Meymanê min ê ewroyîn birêz Rezan Rezdar o. Rezan Rezdar hunermend o, muzîsyen o. Ma xeylek wexto yewbîn nas kenî, xeylek wexto ma her di zî Ewropa de, Almanya de cuyênî. Rezan o mintiqay ma de, mintiqay Çewlîg, Pali û Depi ra hunermendanê verênan ra yo ke kirdkî, bi ziwanê ma kilaman vano. Rezan tabî kurmancî zî kilaman vano. Sebebê ku o hem qijê xwu de yew dewê de bû pîl ke ew dew de hem kurmanc bî hem kird bî û hem zî Ewropa de kurmancîyê xwu zî verd berda, kurmancî zî vano. La ewro ma kilamanê Rezan bi kirdkî pêşkêşî şima bikerê. Ti xêr amê, Rezan, spas kena ku ti ma nêşikê ti amê bî mêmanê no bernameyî. Xêr mande kek Seyîdxan, ez hêvîr bernameyê tu r û Çarpel TV r serkotinê wazina, serfirazê wazina, ez hêvîdar a şima serkote bî. Bernameyê tu pîroz kina ez, ê zaf keyfweş a, êr emiş bîya mêmon tu, ma tor pîya yo binê sohbet kin, derheq welat id, derheq dêron ma d, keyfweş a ez, ay go inkê ma temaşe kin. Ez silamo xwu yin pêrûn ir şawina, saxî silametî yin Homay ra wazina û xebatkaron Çarpel TV ez hemî silamon xwu şawina, sipasê xwu yin ir pêşkêş kina. Spas, Rezan iz Xanî TV de yew bername virazeno, ma îta reklamê bername ey zî bikerê. Şima eşkenê bernameyê Rezan zî goşdarî bidî, bikerê. Ma wazenê ti verî ma rê yew dêr vacî, cuwa pê ma sohbetê xwu ramnenê. Tamam. Ez şima r zindî yo dêr vajir. Yo çarînê ê Kur a, ine birêz Seyîdxan Kurij top kerde pîyeser û ina êdî top kerde pîyeser, ez wazina şima r yo çarîn vajir. Û yê dima kilmek yo dêra bîn iz ez vona û ma sohbet xwu pîya dewam kên. Belê. Lacek laco mi varîyê derwêş, axrîyo raşto. Ela mi dî delalê dilê mi tira şiwo pirro beskê, ax bê raşto. Delal mi nizona wexto tu ver xwu do xerîbîya mali xirab. Wellay ti xatirê 15 serron, ax mi ra waşto. Eman, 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 eman. Eman, eman, law esekrî. Law esekrî, esekrî. Lawesî yeknî. Lajo mi nizona qeder çinyo. Axa sera şirî. Ez bîya Mem ti Zîna, Bek Fizûlo dewê ma. Ez bîya Mem ti Zîna, Bek Fizûlo dewê ma. Bî telikot mabên ma, niwazênî zewaj ma. Derdo derdo li min derdo, çi derd bo mi ma ser do. Bî telikot mabên ma, hes nikînî zewaj ma. Derdo derdo li min derdo, çi derd bo mi ma ser do. Ti bîya Xecê kuê Sîponî, ez Sîyahmed Silîvona. Ti bîya Xecê kuê Sîponî, ez Sîyahmed Silîvona. Mêrma kot des û heywanî, pê sekir ez dinya fanî. Derdo derdo li min derdo, çi bela bo mi ma ser do. Mêrma kot des û heywanî, pê sekir ez dinya fanî. Derdo derdo li min derdo, çi derd bo mi ma ser do. Zaf zaf spas, saet weş. Ma de cematan de wextigo dengbêjan dêr vatêne, înan pê saet weş vatêne, saet weş. Tu dêrd mi têra kerd. Allah razî. Spas ay, o cure ku tu va, yanî a, ma vac, rîyê verî rîyo raşto, Kurd de, o rîye ki şino teber, şino teber dew, namê ey rîyê verîj o. Ona hende 500 metre yo kîlometre ti şinî uca pê, ti kuenî wer, hin dew nêaysena. Wexto ti weta zî yenî, ti kuenî o dîyar, ma tira on dîyar verîj. Ti kuenî o dîyar, dew tira aysena. O rid ra no rîyê verîj ma rê zaf yew metafor o, zaf, zaf muhîm o. Mi zaf hîkayenê xwu de zî vato. Heme dêrî xurbet in, nayê ser o vacênî û nê dêran cinî vanî. Emek cinîyan zaf a, hanî mi zî va ez inî vajir, ez cinîyan ma rê hurmetkar a, may ma, way ma, raşt a zî yin nêvîn se belkî inî dêr ona nomên vatiş, çunkî yin ekserî komik birey yin şû xerîbê, komik, hanî bay qijon yin şû xerîbê, tim yin ser vat û heta ini qeyde ome, Allah tu ra razî, ti zî heta tiya ti raşt kerd, serraşt kerd. Ti yo ca nuşti, mi uca Yo mi yo ca ra guret, min ça ra guret, wella ê rind nizona. Nê, nê, kitab, ti zan kitab est, mi se kitab çap kerdo. Namê Deyrî Şolîg, mi se kitab çap kerdo, 107 dêr tede estê. Yanî înan ra dêrî ma ya, xususîyetî dêrûn ma, ti zonî, yanî ya dêrî govendê, ya wina dêrê ya dêrî zirac, yanî dêrî ziracê zaf ê, zirac serê zaf. Zirac, yanî şekil, nomê zirac a, enî heskerdon, waştî xo ya, onika qarşî yê da pê ziraca yê temsîl kerdîn. Ê ra waştî xo ra vatê zirac, yanî lêro zirac, belê, yanî. Belê, zirac kerda herindê waştîyê xo, heskerdê xo, no rira, yanî zirac zaf yerina dêrûn id. Belê, mi zaf qal kerd, yanî esas gereka ti qal bikir. Nê, ez ke, belê, yanî ma yo mintiqa ra nî, ma yo bîn, ca yo bîn, dewin yo bîn, mintiqa yo bîn hol nas kenî, la şima yo xusîyetî şima esto, şima sinorê xo girêdayê Qereqocanê Depî yê, o perî şima bîn de dewê Kurmancan dest pê kenî. O ti zî Yex de bî pîl. Yex yo dewa kozmopolît a, yanî hem tede Kurmanc estî, hem Kird estî, hem însanî Yex amê pîyeser, yanî ma vac Kurr id, hemen hemen pîyer şarî Kurr o. Yanî ma nizûn çi wext amê, belkî 200 ser, 300 ser, belkî 500 ser cuwa ver amê. Ama pîyer şar o, yo şar o, homojen o. Yex o qeder nêbî. Ti eşkenî binê behsê qicê xwu, binê behsê uca on sinî yo cemat di, sinî yo. Ez bi xwu Sarcon id ez ome dinya, wa kalîk mi bar kerd bîyo ara, ome şi Qerwîlyon, uca Qerwîlyon ra, uca ra yo emê mi Qerwîlyon id, Allah rehmê xwu pê, ê şiya rehmet, uca ra ramay, o kalîk mi wellay hin uca zî nivende, uca ra ome Yex, ome Yex, ez Yex id, Yo deqa, eger emê tu, ma vac dadî Ehmed Xoce ya se, ez zaf zaf îta ra Ehmed Xoce rê selam ken, Ehmed Batmaca. Dadî Ehmed Xoce, ma selamê madem. Ez zaf zaf Ehmed Xoce, mehlê tu vinî. Belê. Ê selamê xo cir şawna lona yê dest dir. Holîya emê ma remaya, holîya Ehmed Xoce o sey ey warzay ma zaf qedir yin zaf bercey ma, ma zaf tira hes kên. Demek qedir yin diz o qede bib, kalîk mi uca ra bar kerd, o mi Yex, o ez Yex de bîya pîl. Yex id hemen hemen hetonî 20 serrê xo ez Yex id bîya. 20 serrê ya pê ma hin hê vêr xo da Ewropa, Almanya ma şî û omê hetonî ini ça, 990 de ez omeya Almanya û ez in itya menda. Yex sinîk hela bîn ti va yo dowa kozmopolîtîk a, yanî yo nême, en kêm 30 kîye est uca, yo nême Kirdî qal kên, yanî ma va Zazakî, yo nême zî Kurmancî qal kên. Ey ra ma hem Kurmancî uca musay hem iz xo ra Kirdkî zon daykê ma o. Yo z ê didin ez zaf gêrên, mesela wexto ma hema do de ma wisaron, omnonon ma şîn Dersim, ma şîn kuyon Dersim, Pilimur, ey zeron, ma şîn ware. Û zimistonon ma şîn hetonî Urfa, Diyarbekir, ey zeron ma zimistonon pes mes ma bêrîn ey zeron kerdîn wîye. Ey ra Kurmancî mi binê bî hol, yanî hetonî Ewropa ez mem binêna xo verd berd. Yanî hetonî 20 serrê xo ez uca bîya. Eya pê ez omeya Ewropa. Ya belê ti zûn, ya ma het dêr têna heme heme vêvûn id vajîyên. Yanî ma het tay dengbêj bî, tay dengbêj him ê mintiqayê ma him teber ra amên, cemaatûnê dêr vatên la Kurmancî vatên. Nayê ser o zî merdim ganî vindiro çira Kirdkî, yanî dengbêj, tradîsyonê dengbêjî çin o. Heta ti zûn yo cigîrayê Hollandî est, kurdolog Hollandî est, Martin van Bruinessen. Ay Îstanbulê de yo kombîyayîş de mi ra persa va qey gelo mayan Kirdûne, Zazanûne dengbêj çin o, tradîsyonê dengbêjî çin o. Dengbêjî ma Têna çend dêr xet aşikûn mi dî ona, ma vaj sey ce dengbêjî, û hêta reynîya yo di merdim est mi dî, yanî binê monen dengbêjî. Hêt Dêrsima qismen est. Ma têna ti zon govend id vajîyayên dêr. Û ma vaj, ma bizyûn het to vatîyen. Tu, yanî çi wext dest bi ona vatiş kerd, ine çi, yanî hunermendê tu çara yena? Ez raşta vajir, yanî wexto ez hema fombîyer xo bîya, ez şîn mektebo verîn, uca mi ra rê enê tirkî çî mî mi vatîn. Dim ra ene radyoyê Erîvan bî, radyoyê Kirdon Baxdad bî. Dim ra ez musê ma ê guştarî kerdîn, yanî ekserî Belê, înşallah înternet nêçû, înşallah înternet nişî. Rejî, kerema xwu, vîdeo bînin ekranê, vîdeoya yekemîn. Ez bawer dikim înternetê de problemekî çêbû, em ê heta wê çareser kin. Mektebon ra, medreson ra emir şey. Şoney ra, hevatê ra emir şey. Emalê ra, betalê ra emir şey. Sekurê ra, feqîrê ra emir şey, emir şey. Sekurê ra, feqîrê ra emir şey, emir şey. Dünya herey çi qîrtê ra emir şey. Hesera şir şon sawmena emir şey. Almanya ra, Avrupa ra emir şey. Hesret menda Kurdistan ra emir şey, emir şey. Hesret menda Kurdistan ra emir şey, emir şey. Payîz geren, zimiston yen emir şey. Êdî nevir wisar awiyen emir şey. Xefelik şin heşvilik yen emir şey. Laqeyo roj Kurdistan ben emir şey, emir şey. Laqeyo roj Kurdistan ben emir şey, emir şey. Belê, spas, ti zanê na dêrê Abdulmutalîp Qoç a, na şîîr Abdulmutalîp Qoç a, Abdulmutalîp Qoç iz Pali ra, Adurek ra, îta Almanya xeylek wext mend. Îta o dostî ma bi, embazî ma bi, na şîîrê yê kovarê Vate de amê weşanayîş, vilakerdiş. Ez texmîn kena tu kovara Vate ra girot. Peki, Belê. Muzîk tu viraşt, tu sinî, Muzîk mi viraşt, ne, melodî yê mi viraşt, o normal ina Ewropa de mi viraşt. Ez Brüksel de yo mamoste Lütfi Gültekin est. Ez şiya cêya ina CD ya, CD min a didine. Mi uca viraştib û ina dêr iz xêlek omê sirasnayîş. Yanî ti va hemin hemen mon ma kirdon id, her ca yena vatiş, hala hala zi ma kon nîya, en kêm bi 10-20 serr ra ina dêr mi va, hema sê xo hema newî ya, milet tira hes kena, zaf iz milet ecibneya ina dêr. Etya ra ma silomon xo z Abdulmutalîp Qoç ir şawîn. Belê, ma, yanî Abdulmutalîp Qoç ir silomon şawîn û emro derg wazên û tabî Almanya ra gêra şi, enkê ho welat do, welat do, belê. Belê, ti ma, ti muzîk xwu, yanî pêroyî bi giştî sinî virazîn. Ez zana tayê hem dêranî folklorîk vanî, hem şîîran ra beste virazenî, hem ti bi xwu nusenî. Yanî ti sinî virazenî, dîqatî çinay kenî, goreyê çi, kam peymanan, kam usulan, kam metodan xebitînî? Ez vaj, yanî normalde wexto ma newe ma dest pê kerd, mi o wext mi va la mi tirkî, mi dest pê kerd, mi tirkî vatên, ez onîya mi xwu sirasna kî ez kird a û ene zon haw, zon ma êdî êdî ona yo xedeqe welat id yi ser est. Mi waşt ez ene zon ir biney xizmet bikir, taybetî zon ma kirdkî, zazakî. Ez ome etya Ewropa, uca welat id ez neşkên tabî profesyonel dest pê bikir. Ez ome etya Ewropa d mi hêvêr 1992 d mi dest pê kerd CD xo ya yoyin, mi etya Bremen id yo stûdyoyê omaz bî, mi torîya viraşt. Tabî ma hema amator î, ma hema tam her çî ma nizonayn, ma enstrumenton tam ma neşkên xwu îfade bikir, ma nomeyên ma tam, ma yo bağlama zonayn, yanî saz ma vaj, ma sirasnayn, sobna enstrumenton ma nomeyên ma nizonayn. Etya yavaş yavaş ma musay. CD yoyin ma etya tor Cemal Koçaş omaz tiya biwiz kird, kird qonî Ankara yo haymana. Ma piya viraşt. Allah tira razî. Enî guerê o wext hol yo CD bi, yanî veng naturel ib, orîjînal ib, yanî o wext reya verîn ib, yanî yo bas gîtar Almon mar bas gîtar e CD tor ma alîkarî kerd mar cina. Ez vaj yanî o qede ma dest pê kerd û êdî êdî mi waşto ke ez ini zon in daykê xwu binê wartê bikir. Eger mi kurmancî zonên, mi hin waşt tim wird lehçeyan iz ez kar biyarîn. Mi hin hem kurmancî CD mi pêrun, hem kurmancî hem zazakî tim têmon ra. Belê, ez zana hem heme albumanî tu de hem kurmancî estî hem kirdkî estî. Tabî ti zaf vêcaynî şewan zî Ewropa de, hem Newrozan hem şewanî bînan. Tuya ver a mintiqat teyna yo Rençber Ezîz bi. Yanî ez texmîn kena ti Rençber Ezîz a yê kesê didinî ki bi kirdkî album viraşto û bi kirdkî profesyonel muzîk viraşto. O rid ra yanî ma vaj zaf warê profesyonel de, warê modern de tuya ver zaf kesî ku ti tira îstîfade bikir, yanî sê ma vaj mîsal, sê rol model xwu rê bigirî çinê bî. Ti kam ra bin tesîrî kam hunermendan de mendî, kam hunermendan ra tim tesîr bî, tu xwu rê rol model girewtî? Ez raja enî tesîr, ona enî hêt klasîk, dêron klasîk Eyşe Şan zaf mi ser tesîrîye mend. O sê enî dêr binê ona sîyasî Şivan Perwer xêlek tesîrî mi ser bi. Hetonî ez welat vîya mi zaf dêrî vatên. Dêr Mehme Arif, dêr Mehme Arifê Cizravî. La mi waşt îma tim, yanî, Şivan mir ona sê emin ib, mînak ib. Nasîb be ez ome tîya ma xêle ma yo bîn dî ma pîya zaf konseron, Newrozon ma pîya duet kerd, ma pîya dêr vay, vera vera mi waşt ez daha çîyo modern viraz, feqet guerê îmkonon xo, yanî, ti zon hen îmkon ma yê weterîn çinîk, yanî welat ma, ma neşkên tuey bikir, yanî ey karmên ma û ma vaj ona yo dêst xo berz ma, ma r alîkarî bikir. Ez kêm, yanî tek tuk est, yanî miletê ma binê ona zon xo ra binê çîya, ona kultur xo ra dûr menda. Ma gire çîyon zaf weşon viraz kî milet ma hêna biçar zon yî pê bid heskerdiş. Yanî tim o fikir mi bi, feqet çîyo ma dest ra ome ine. Heta inkê çer heb album mi viraşt. 10-12 heb iz vîdeo klîp inkê televîzyonan gêrîn, hem kurmancî hem zazakî xeylek vîdeo klîp mi viraşt. Xeylek, yanî o qede ma çi îmkono ma dest bibse ma kar on. Yanî Belê, ez zana, ez yanî taqîb kena xebatê tu. Spas, mesela hunermend beno, nuştox beno, mesela îstîkrar muhîm a. Yanî tu ma vaj serron noway de tu dest pê kerdo, 30 serro tu xebatê xwu romnenî, tu nivindertî. No zaf zaf muhîm o. Qîmetê êr çîne bo zi, êr ma tengurê de bi zi, o siba sê mîras maneno, yanî tu yo arşîv arda werte, tu o hazînayê miletê ma rê, hazînayê kulturî yê miletê ma rê maneno. No ti gereka binayê serberz bî. Mesela hetê bîn ra çi heyf ke her çî gorê pazar o. Wexto pazar yê bi, ya ame rotiş, bi qîmet o. Ne ame rotiş, pazarê çinê bi, qîmetî çin o. No rid ra zi ma vajî karsazî ma zaf ehemîyet nidanî. O hukmatî ma, o dewletê ma, o sazgê ma zi çi heyf ku çinê ku dest bêrz ci. Ma heme bi rûnê xo de helyenî. Raşt a, zor qede, wele mixabin, mixabin. Belê, ma nika vîdeoya Çi Pawenî goşdarî bikerê. Bacê ma ser o qisey kenî. Tamam. Çi Pawenî. Çendek beno wa xêrîn bo, wazên wa zerd û sêmîn bo. Çendek beno wa xêrîn bo, wazên wa zerd û sêmîn bo. Gama ku zad wer çin bo, yeza û xinda çi pawênî. Gama ku zad wer çin bo, yeza û xinda çi pawênî. Derd û kulan bihêş kerdo, vera darê jarî werdo. Aw amê arî berda, pird û dil ra çi pawênî, pird û dil ra çi pawênî. Derd û kulan bihêş gil ra çi pawenî, kurd û gil ra çi pawenî. Zanayen de derman çin bo, qelbê ma de îman çin bo. Zanayen de derman çin bo, qelbê ma de îman çin bo. Yega de randuman çin bo, hişko sil ra çi pawenî. Yega de randuman çin bo, hişko sil ra çi pawenî. Camerdo key bêwayir bo, apê xo hasîyer bo, eke ristim wişko war bo, belo gil ra çi pawenî, belo gil ra çi pawenî. Camerdo key bêwayir bo, apê xo hasîyer bo, eke ristim wişko war bo, belo gil ra çi pawenî, belo gil ra çi pawenî. Teyin qedik, teyin kirbas, bira guret, teyin atlas. Teyin qedik, teyin kirbas, bira guret, teyin atlas. Qîmet çin o çendê û çiqas, belgo cil ra çi pawenî. Qîmet çin o çendê û çiqas, belgo cil ra çi pawenî. Merdimîn teyerê kotî, bîyo dimon raşt û cewtî, dênê gaso badel mewtî. Ti xafil ra çi pawenî, ti xafil ra çi pawenî. Merdimîn teyerê kotî, bîyo dimon raşt û cewtî, dênê gaso badel mewtî. Ti xafil ra çi pawenî, ti xafil ra çi pawenî. Belê, saet weş, na zî şîîrê warza kek Merdimin a, mamosta Merdimin iz yo, şaîro zaf ercîyayo, dostê ma yo, embazê ma yo. Na şîîr de zî Vate de amebî vilakerdiş. Şîîrê Merdimin, Merdimin, kerd Merdimin, belê. Kerd Merdimin ir îtya ra ez selamon xwu hêna yir şawina, cir hurmet kena. Zaf yo şaîro ercîyayo. Na şîîrê mi dî hemen, cad mi va wellay ez enay vir ra nidona. Ena şîîrê iz mi guret ona besteyê mi viraşt û mi tira îzin guret, mi telefon cir kerd, mi tê qal kerd. Îz îzin da mi, mi enay viraşt. Belê, şîîr, yanî kek Merdim waşt ez va şîîrî raşta zaf xwerî, zaf felsefîkî, zaf yo mehnaya gird, yanî xwerî tede esta û zaf iz westayî edebîyat û westayî zaf edebîyat o, ez ci zaf zaf silimûn kena, hurmetûn xwu şana. Mi waşt ez nayê vacî, yanî ti Sinî qerar dûnî ku yo şîîr beste bikî? Çi, yanî, dîqat tu unceno, o qerar sinî dîyeno? Va ez onîna zerrê şîîr id çinê est, yanî vatê şîîr id, edebîyat binê tê bi, ona zaf, ona zaf şenik, ez zaf hen niwazena viraz. Yo çî ona edebîyat tê bi, ez xwu tede vîn, ez o qede ez virazena. Ez wazena, yanî hemen hemen melodîyên, besteyên ez virazena. Belê. Ti bi xwu zî nusên? Pekî ti bi xwu kam şartan de nusên? Sinî nusên? O prosesê nuştiş de sinî beno? Merim binê zehmet, yanî merim wexto yo însono aşiq welat xwu bib, yon aşiq miletê xwu bib, îlla yo çî on xwu çimon ver û ez o qede nusena, ona cê, ma vaj xerîbê ser, yon o zilm û zuaro miletê ma ser bina ma vaj, ey çîyon ez vînena, mi ser tesîro gird virazîyen, ez o qede nusena. Yanî îlla muheqeq merim yo çî ra Tesîr beno. Tesîr geno, wexto. Belê, belê, yanî belê, ez zana çend dêrî tu estî ku yanî tay hadîse bî, tay felaket ameyî kurdan ser o, ti ayên înan ser o nuştî, Kurdîstana Başûr ser o, û cayanî bînan. Giron. Ha, dêrd ma giron, mesela wexto ti dî miletê ma kotib kuyona, zulm Sadam vera remay omê Bakur, ey zeron, dêrd ma giron, ta a wext noway çond ib, a wext mi nuştib. Ez tu yo şîîrê xal mi Husên Gawan Welatî zi beste kerda, vata û aya zaf zaf bî vila, zaf yena heskerdiş. Ez texmîn ken vîdeoyê çin o, tenke eşkînî ma rê wina di çekûnayê bi saz bicîn van. An mumkun nîyo. Ben qeynî. Yo, eger ben, çünkü, yanî ez wazen nayê vacî, o a dêr de, yanî Hesarek vêreno. Hesarek tabî, yanî kuê ma yo, kuê ma yo şima pîya ma ser, Hesarek zaf, yanî yo cawo, yo kuyo muhîm o a mintiqa de. Ez silamo xwu tiya Gawan Welat rê şawina, hurmet kena. Ez zaf zaf silamo kena xal xwu rê, lawnina dest rê. Wi hem warzê ma ho, hem zomê ma ho. Mi nizonên, mi, yanî mi numeyê raşta mi nisirasnên, feqet a şîîr honc, sinî ti vun vate mi şîîr dî, yanî mi tam xwu zerrê şîîr id dî. Mi vala ê kom bina wa bib, ez gina, ez inê beste kina vona. Mi va, mi şîîrê yî beste kerd va, o xêlek iz veng da, yanî hala hala milet ra hes kina. Belê. Sê ziracê hesarekay, sê mirçikê gird beleka, sê ziracê hesareka, sê mirçikê gird beleka, belek sura xezaleka, zerrê mi ber, zerrê mi, ciger mi berda. Zerrê mi berd, zerrê mi, ciger mi berd, ciger mi. Ez veşnaya, ez helnaya, zerrê mi berda. Kî vin vorê ver derîyay, rindê wexî guev derîyay. Kî von vorê ver derê yay, rindê wexî guev derê yay. Beley sarî mi sêwîya, zerrê mi berd zerrê min, cigêr mi berda. Zerrê mi berd zerrê min, cigêr mi berd cigêr min. Ez helnaya, ez vêşnaya, zerrê mi berda. Spas kena. Ma îta ra gawanî welat rê, xalê mi rê zî hurmet xwu, silamanê xwu şawenî. Ma hema hema ame peynî bernameyî, mi waşt ez tu ra çî pers û ma qednên. Ti serrûn 90 ra nat îtat hem şinî şewûn hem şinî vêvûn. O ti mîyanê milet de. Tabî ti nê serrûn peynûn şin welat, welat û yenîz. Ya, o wext ra êr alaqay milet sinîn o, sinî yo bedilnayîş bi? Nî milet, ez, mi va ez miletê xwu ra hes kina, milet iz mi ra hes kina, ez qedir qîmet don mi, ez şêr çaz qedir qîmet don mi, kurmanc bên, zaza, kird ma bên, pîyer iz mi ri zaf hol qedir qîmet mi zon. Allah ti ra razî bi, ez yin ra razî, ez yin ra hes kina, semêd yin a ma kot ini rîyer, yin ri hurmet kina ez. Miletê xwu ri hurmet kina. Belê, ez zaf zaf spas kena. Tu maya ver çi program tu est, niga na çi proje tu est? Bo, ez vajî henî êra tu pîya album viraştiş binê ine wext binê zehmet la ona yo yo tena klîp ez virazina, yo yo, yanî ma vacî yo şîîra mi weş bîyer, yo tena omaz mi re rê, milet inkê ciwon ma xêlekê şîîron nusîn û mi ri şawîn re ez onina yo tena mi weş ome, ez hemen besteyê virazino ez vona. Projeyê min ê ew qidê yo tena ez vona û klîpê ez virazino erzina YouTube yon inkê wext înternet û her ca ke eşken vela kir. Îmkon, ey îmkon est. Belê, ez eşkena texmîn bikir, texmîn kena, meseleyê albumûn binê bîya ziwar û hunermendî zaf album ser nivindenî, bi klîban hêna zaf. Ew qedî bo. Ew qedî bo, ew qedî. Zaf zaf spas kena. Ti ma nişkit, ti amey ta, semê no sohbetî weş a, semê no dêranî weşan a. Û ma emro derg û saeto weş bido ku ti ma rê her wext bieşkî wina dêran vajî. Homa razî kek Seyîdxan, ez tu rê zaf zaf spas kena, ti ma dawet kerd in bernameyê xwu, serkotinê wazina, înşallah yo xebato hol ma pîyer pîya ma vernî, ma do vernî xwu ma hetonî ma weş ib, ma dest ra bêr, ma na xebat berdewam kên û ey gon kê ma sîyer kêd, ma pîyerûn spasê xwu pêşkêş kên, ma xatir xwu yin ra wazên, înşallah hetonî yona rey. Wa xwu vîra mek her yoşeme bernameyê mi est, wa ma têna mevêrd bes. Bernameyê tu her hefte yoşeme o, wina nîyo? Her hefte yoşeme saet 5:30 Ewropa dest pê ken. Yo saet bernameyê ma o. Belê, ma îta di reklam bernameyê tu zî bikirê, wa tu têna mevêrdî. Ez temaşekerdan rê zaf zaf silaman kena, embazî ke komentaran nusenî, şiroven nusenî, înan rê zî zaf zaf silam kena û spas kena û vana şewê şima bimano weş, bimanin weşîye de, heta bernameyo bîn, ma zî di heftê de yew ray, roja çarşeme, saet 6 Ewropa hotê welat de no bernameyê Vîr û Vate virazenî. Heta, bimanî weşîye de heta hefteyo bîn. Ma nika klîbê Rezan, Ez Helya Zalim pêşkêşî şima kenî û bi klîbê ma bernameyê xo qednenî. Nika Helya Zalim. Ax û hesretê tu ez ha vêşina, ez ha vêşina. Mîyon kilê adirê nika pêşina, nika pêşina. Awkê Dîcle Firat sarê mi ser kên, sarê mi ser kên. Adirok zerrê mi hona nêkena, lez bî mi ser resir. Helyaya zalim, vêşaya xayin, ez merda yarê. Adirok zerrê mi hona nêkena, lez bî mi ser resir. Helyaya zalim, vêşaya xayin, ez merda yarê. Tu zaf kota mi vîr, ez bîya niweş, ez bîya niweş. Yarê ti ez berda, kerda kerr û geş, kerda kerr û geş. Mi vîra nişina, nîşew û nîrej, nîşew û nîrej. Gon mi ra nêvecen, enê jan û dej, lez bî mi ser resir. Helyaya zalim, vêşaya xayin, ez merda yarê. Gon mi ra nêvecen, enê jan û dej, lez bî mi ser resir. Helyaya zalim, vêşaya xayin, ez merda yarê. Evînê ma bi sey eşqê Mem û Zîn, eşqê Mem û Zîn. Beko ewan nêverdên ma yo bînon vîn, ma yo bînon vîn. Ez bîya Sîyahmed, ti xeca zerîn, ti xeca zerîn. Kulo deştonid ez kota tu dim, lez bî mi ser resir. Helyaya zalim, vêşaya xayin, ez merda yarê. Kuyon û deştonid ez kota tu dim, lez bî mi ser